もしそれがわかろうものなら、あの恐ろしい悪人がどんな復讐をするか、思っただけで気の弱い俺はゾッとするからね。とにかく、できるだけ俺でないように見せなければいけない。そういうわけで、あんな変装をしたんだ。俺はあの10円で、頭の先から足の先まで身なりを変えた。もし、if, それ、that, が、subject marker, わかろ understood, う、もの、thing, なら、if, conditional, あの、that, over there, 恐ろしい、terrifying, 悪人、villain, が、subject marker, どんな、what kind of, 復讐、revenge, を、object marker, する、 do, か、question marker. The whole thing translates to, if that were to be understood, what kind of revenge that terrifying villain would take. 思った、Thought, だけで、 just by, 気の弱い、timid, 俺は、I, male, ゾッとする、shudder, からね、because. So altogether it means, just thinking about it makes me, a timid person, shudder. とにかく、 Anyway, できるだけ、 as much as possible. 俺、 I, informal, used by males. 出ない、 Not, ように、 like, as if, 見せなければいけない。have to show, must make it look. The whole phrase translates to, anyway, I have to make it look like it's not me as much as possible. そういう、 Such, like that. わけ、 Reason, explanation. で、 Because of, due to. あんな、 Such, like that. 変装、 Disguise. を、 Object marker. した、 Did, past tense of, do. うん、 Explanatory particle. だ、 Is, to be. The whole phrase means, that's why I disguised myself like that. 俺、 I, informal, used by men. は、 Topic marker. あの、 That, over there. 10円、 10 yen. で、 By means of, with. 頭、 Head. の、 Possessive particle. 先、 Tip, end. から、 From. 足、 Foot, leg. の、 Possessive particle. 先、 Tip, end. まで、 Until, up to. 身なり、 Appearance, attire. を、 Object marker. 変えた、 Changed. So the whole thing means, with that 10 yen, I changed my appearance from head to toe. これ見たまえ、これなんかちょっといいおもつきだろうそう言って、松村はそのよく揃った前歯を出してみせた。そこには、私が先ほどから気づいていたところの、一本の金歯が光っていた。枯葉得意そうに、指の先でそれを外して、私の目の前へ突き出した。これ、This. 見たまえ、 Look, imperative form, often used in classical or formal speech. これ、 This. なんか、 Somehow, kind of. ちょっと、 A bit, a little. いい、 Good. おもつき、 Idea, thought. だろ Isn't it, probably? The whole phrase translates to, look at this, isn't this a bit of a good idea? う。そう言って、 Saying that. 松村 Matsumura, a surname. は、 Topic marker. その、 That. よく、 Well. 揃った、 Aligned. 前歯 Front teeth. を、 Object marker. 出して、 Showing. 見せた、 Showed. The whole thing translates to, saying that Matsumura showed his well-aligned front teeth. そこ、 There. には、 In, at, location marker. 私 I. が、 Subject marker.
先ほど、earlier, から、 from, 気づいていた、 had noticed, ところ、 place, の、 of, possessive marker, 一本、 1, counter for long objects, の、 of, possessive marker, 金歯 gold tooth, が subject marker, 光っていた。 was shining. So altogether it translates to, there, a single gold tooth that I had noticed earlier was shining. 彼 He, は topic marker, 得意そうに skillfully, proudly, 指 finger, の possessive particle, 先 tip, end, で by, with, それ it, を object marker, 外して remove, 私 I, me, の possessive particle, 目 I, の possessive particle, 前 front, へ to, towards, 突き出した。 thrust out. So the whole thing means, he skillfully removed it with his fingertips and thrust it in front of my eyes. これは夜店で売っているブリキにメッキしたやつだ。ただ輪の上にかんせておくだけの代物さ。わずか20銭のブリキのかけらが大した役に立つからね。金歯というやつはひどく人の注意を引くものだ。だから、後日俺を探すやつがあるとしたら、まずこの金歯を眼印にするだろうじゃないか。これ This, は topic marker, 夜店 night market, で at, location marker, 売っている selling, ブリキ tin, に in, particle indicating location or direction, メッキ plating, した did, past tense of, suru, to do, やつ thing, colloquial, だ is, copula. The whole phrase means, this is a tin-plated thing sold at a night market. ただ Just, は tooth, の of, 上 on top, に on, かんせて crown, verb form, 置く place, だけ only, の of, 代物 thing, さ emphasis particle. So the whole thing means, it's just something that is placed on top of the tooth like a crown. わずか Mere, 20銭 20 sen, a small amount of money, の of, possessive particle, ブリキ tin, の of, possessive particle, かけら piece, が subject marker, 大した very, considerable, 役に立つ useful, から because, ね isn't it, sentence ending particle. So altogether it means, a mere 20 sen piece of tin is very useful. 金歯 Gold tooth, という called, やつ guy, person, は topic marker, ひどく terribly, very, 人 person, の possessive particle, 注意 attention, を object marker, 引く attract, もの thing, だ is, copula. The whole thing translates to, a person with a gold tooth attracts a lot of attention. だから Therefore, 後日 later, 俺 me, を object marker, 探す look for, やつ someone, が subject marker, ある is, と if, したら if, conditional. The whole phrase translates to, therefore, if there is someone who will look for me later. まず First, この this, 金歯 gold tooth, を as, object marker, 眼印 mark for identification, に as, purpose marker, する
To use. だろ Probably. う。じゃないか Wouldn't they? So altogether it translates to. First, they would probably use this gold tooth as a mark for identification, wouldn't they?